Николаев Михаил Кириллович олоғын таба ититигер сайдыытыгар анаабыта. Үләғі келбиенин иһин СССР медалинен Саха АССР Верховный Советын Президиумын почетной грамотатынан СССР народун қахайыстыбатын выставкатын 2 медалинен уанна 1906 сыллааққа коммунистической үлә ударнигин үрдүк аата иңерилли бите. ССКП бәсейнағы 1959 сыллағы пленумугар Калининскай область Вышеволонскайдағы фабрика таңа сөрөчтө Валентина Гаганова бастың үлеләк бригадеттен қаланы хәл бригаданы бағалан үрдік көрдірүүнү сетихиде бихиреммите. Боба чемі бихирен сүйінен тыхинча оробочайдар уанна холкостақтар бастың үле коллективтарыттан қаланы хәл үле коллективтарыгар баран үле оңырым тоотун үрдетен бастыңнар кеккелергер бүүле коллективтара тақсыыларын қачый бұттара. Таба иитиитин сайдыытыгар ологун анаабыт бастың үлелээх Сталин аатынан колкоос үһүс нөмердээх бригадетін бригадире Михаил Кириллович Николаев өр сыллаах ообутун таргатарнаадага кинини партия Саха областагы комитетин членинен быыбардаан үрдүк итеғали бербите. Саха республикатыгар бастыңынан таба иитиитигер таба иитер бригадини бастыңнар кеккелергер тахарыга бага бөттүнен үлели барбыт боростой табахат Николаев Михаил Кириллович бачыымын тыа хахайыстыбатын министерствата өйөн бары таба иитер хахайыстыбаларга таркатар үлени күстээхтик ыппыта. Михаил Кириллович 1915 сыллааққа жәніңде сиригер оотугар көһө сылжан таба иитен бултаан иитер эбенки ыалыгар төрөбүтэ. Агата Николаев Кирилл Николаевич үрдэ қоһуун табахыт уонна булчут киһиннен биллерете. Михаил Кириллович төрүппүттэрэ эрдэ өлөннөр эбээтигер Николаева Екатерина Ивановнаға иитиллибите. Ол иһин эдер сааһыттан туох бар булт таба териллерин барытын бэйэтэ оҥорорго үөреммите. Михаил Николаев 1939-1904 ағас сылларга ситихилээхтик Сталин аатынан холкоска таба иитер бригадетін бригадиринен үлэлээбите. Бу сылларга холкоска таба иитиите ситихилээхтик сайдыбыт. Ақсаан өттүнен үмүт сылларынан болаллар. Бука барытын фронга, бука барытын кыйга ден народ бүттүн патриотический хамсаһыныгар кыттан Сталин аатынан холкос үле фронугар кыйыны охан сыбыттара кинилер кеккелергер эдер бригадир Михаил Николаев болбута. Михаил Кириллович тус бэйте туруоруммут сыалын соругун толорор үтүө үлэхет киһи эте. Ол курдук жалинде отделениятын 7 нөмердäг стадатын кекке сылларга жаныардаахтык үлэлэн бастыңнар кеккелергер тахаарары ситиспите. 7 нөмердäг стада бригадире. Кини таба иитиитигер үлэлээбите отуттан тахсасыл, ол иһигер сүүрбэтчэ сыл бригадирдээбит. Сылф ақсын үрдүк көрдөрүүлээгин иһин Саха республикатын таба иитер хахайыстыбатын өлөөн районун бастың табаһыта Николаев Михаил Кириллович Гагановец диэн киэҥник биллибите. 1906-1965 сылларга партия Саха областагы членинен быыбарданан биһиги республикага тыа хахайыстыбатын сайдыытыгар вопростарын ордук чуолаан таба иитиитин сайыннары, табаһыттар үлэлэрин олорор условияларын хаачыллыыларын тупсарыга, быһаарыга оччутоогу Саха республикатын тыа хахайыстыбатын министрдерин Шадринов Николай Васильевыһы, Ухполов Петр Николаевыһы, Семенов Яков Алексеевыһы кытта кепсетиилери ыыталаабыта. Михаил Кириллович олоғын аргыһа Николаева Евдокия Семеновнаны кытта эйдемнээхтик олороннор сетте оҕону төрөтөн иитен киһи оҥорбуттара. Өлөн эбенки национальный районун экономикатын, культуратын, араас салааларыгар сетихилээхтик үлэлээннер төрөппүттэрэ сете оҥорботох үтүө дьыалаларын салҕаан оҥороллор олоққо киллэрэллэр. Улахан кыстара Евдокия Михайловна бухгалтер иделээҕэ. Кэргэнэ Тимофеев Иосиф Иванович өрсылларга фельдшеринен үлэлээбите. Жалиндага өлөөҥҥө олорбуттара. Оҕолоро Октябрина Иосифовна узгууну бүтербите быраас иделээх. Айталина Иосифовна кенчээри оҕо саадын иитээччите. Михаил төрүөҕүттэн истибэт саҥарбат имбелиит. Александр өлөөҥҥө пожарник. Улахан уолай Семен Михайлович Жокускайдагы сельхоз техникумун бүтерен өрсылларга өлөн совхозка зоотехникынан совхоз директорунан үлэлээбите. Кэргэнэ Люгуляева Екатерина Михайловна жериңдетээги участковой балыыһа кылаамный бырааһынан өрсылларга үлэлээбите. Кинилер үс уоллаахтар.
Вера Михайловна, желинде дитсатыгар поварынан үлеләбите. Кергене Михаил Прокопьевич өрсылларга ЖКХ мастерынан үлеләбите. Кенилер үз уоллаахтар, онна бир кыстаахтар. Алексей Михайлович ағатын туяғын қатарын табахытынан кәлінгі сылларға бригадиринен желинді совхозға Джордон часыл әңкелі соқ үлеләбіте. Кергене Николаева Татьяна Егоровна желинді орто сколатын нуччатылын онна литературатын учуталынан үлеләбіте. Билигин бачуаттақ санялан олырын. Кенинер оғылары билигин улаатан үләхет жон болдулар, бир сиеннәқтер. Надежда Михайловна япуну битербите. Желиңдегі начальник класс учуталынан қасдасыл зеректердәбите. Кергене желиңде олықтағы Васильев Николай Николаевич идетінен суоппар, билигин бачуаттақ саняланға олырыр. Оғылары Семен, Михаил, Владислав, Мария, икки сиеннәқтер. Кыра уоллара Алексей Михайлович мирней куоракка олорор, суоппар электрик иделээх. Кергене субдунтар кемпендээйтиттен төрүттээх Марта Васильевна, дитсаат итээчининен үлэлээбите, оголоро Дуся, Оксана, Валера, Яша. Болгомтоҕут иһин махтал.